Congo tek tek TV, Yasiba Mutombo. Congo tek tek TV, Yasiba Mutombo. Il a yese na Congo tek tek mama, Yasiba Mutombo. Nous devons rendre hommage dans la dignité à cet homme d'État. Que son âme repose en paix. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Celui qui vient de nous quitter était un homme pacifique. Il a droit aux funérailles dignes, à l'instar de Mandela en Afrique et de Fidel Castro au Cuba. Wanduku wapenzi, tubambie ba leader politika yetu, tuko ba adversaire politique, hapana ba enemy. Papa Tshisekedi, Mulumba, Esio Longonya, ona misala nyoso yosala kina mboka yako. La chorale mobile du monde rend hommage à Etienne Tshisekedi. Adieu papa, adieu papa, adieu papa, peuple ambigi wapi, adieu papa, Congo ambigi wapi, adieu papa, Mbana ambigi wapi, adieu papa, Donania, papa, lorsqu'Israël a pris la mort de son père Abraham, il quitta de là où il était pour rejoindre son frère Isaac, en vue d'enterrer ensemble leur père Abraham, malgré leurs divergences. Chers politiciens, laissez le peuple congolais enterrer ensemble leur père de la démocratie. Quelles que soient vos divergences, Tshisekedi est un patrimoine national et international. La mort de Papa Tshisekedi est plus que les postes ministériels. Montrons que nous aimons le Congo et celui qui vient de nous laisser. Consolidons la paix vers le Congolais. Papa Tshisekedi azalaki papa oyo alakisaki la démocratie. Totika bato nyonso balela ye na ndenge na bango. Liwa ya papa eleki poste ministériel. Toza ba ennemi te, toza ba adversaire politique. Nenu batatu ni bamambo songolo mani songa kashi tujila Tshisekedi wa Mulumba munitala. Etienne Tshisekedi uva mungu wa litala. Ani mawenda ikishe mukupole. Nega la mujila muchapwe. Ade, papa ade.
washimwa bakai Elala budina muchakwe Kasai washimwa bakai Kasuyi bohola kelinda mulana Uchimai washimwa banana Ilayi kisakeli wa Musambu wali kumamweza Musambu mukwimila wakwenu Usumula wakwenu mukwimila musanga Usumula wakwenu nemu mshinelenu Nyumba ikicha mungule Anima weba ikicha mungula Amuamba kima jabale Le symbole du courage, un patrimoine africain. Les grands combattants de la liberté pour un état de droit. Yachichi Tshisekedi wa Mulumba. Un certain mercredi 1er février 2017, sous une forte pluie, la nouvelle est tombée. Les baobabs, l'icône, les défenseurs de la démocratie africaine, Yachichi est mort. Nzambe mopesi na volonté na yeye moko wazi kombo na ye kunisama kombo na ye kunisama Mama Marthe Kasalu Christian Tshisekedi Shamar Kabut Papa Kei Bana Kuboku Wetolela Adrien Pongo, Henriette Ouamou, Rémi Massamba, Adese Irunga, Nandou Malika, Mawesha Jones, Valérie Papa, Sotekei, Asima Yelepe Wanyana Yoye Kitayo, Koko Bostana Gayote Yachi. Augustin Kabuya, Peter Kazani, Serge Kayembe Mwajanjita, Tony Ndongala, Sijie Chimanga, Shekoko Mulumba, Eji Japon, je fais service. PDG Kabachi. Vital Kameri. Taba Congolais. Taba Mwana Biso. Mama Denise Chilombo, Papa Kei. Nikwate Kasai Munana, Ntibashimija Chilombo. Nani wa Mulumba, Jaja wa Changalela, Mulumba Nyamawai. Aka Sanda Tonga Tabutingeye. Mwana Kasai Nyawujila. Moyo wa Munda Usama. Ibolo wenzi kumshinda
Shawai Kama we Shawai Umogala na Shawinjila Umogala na Shawinjila Mawe Shawai Karibu tumizikanga bikala kutu Let's go to the beginning. There was a summer. There was a summer. There was a summer. There was a woman, Papa. Ah, but it was special about where some don't have to see the Wangani. Metro Zeba di Bang. Atabuchalu Jimmy Mukenji Chisekaje mufwa Kati mechi lunga chisekaje mashala Chisekaje mashala Ya Tete Robert Ndachi Sense Maser Jose Chituka Paul Chilumba Jean-Claude Majimba Pascaline Kudura Jije Kiku Tresor Zolo Manix Kembolo Amos Rubadi Gole la Papa Lodel Rubaya Delice Sanga George Kapyamba Oleli Papa Mana Boga Balele Mana Boga Balele Oh Papa Kaya Miami So Le père de la démocratie africaine l'amour du Congo Fidel Souzou les Congolais Christian Lusakweno Félix Tshisekedi Wajiji Tshisekedi Antoine Chilombo Wajiji Tshisekedi Fachi Marta Kasanukola Moyo Bana Congo Esheni Chika Wajiji Tshisekedi wa Ulumba Bishop Onemwewa Sherara Mulumba Wajiji Tshisekedi Pasteur Léo Richard Yelunga et Fa Jean-Claude Kavunji Walesa Elezer Ndambwe Lokoni Wapi Papa Molière Raphaël Mukenga Chikwaya Kayembe Kayamba Kayero Bala Pala Pala Nachilanda Kayemba Wacha Vita Bushala Bwamba Papa Michel Iteyi Kungachi Makalema Shabmel Shabani Shamba Kisa Manzene Chulindula Monique Chila Suzanne Frédéric Molo Fredi Luboya Daji Mukuku Israel Zango Noé Kwete Toleni Papa Toleni Papa Congolais s'effondre Oyo suka ya ngomba ya mawa etelemi Miso ya moto nyonso ekomi mapata Mvula pinzoli ya Congolais nyonso ezonoka Na matama Tala nene moke komi mawa pinzoli ezotanga Tanga ya chicho tikeli Miso
etumba ya Jésus-Christ esalaki mpo bato bandima Nzambe oyo ya Chichi kolite mpona démocratie mpona bien-être ya mwana Congo. Arrestation, batorture, suka na calvaire, toute la justice surveillée, traumatisme ya mama Martina Banao, choc à bandi politique na ye. UDPS mawa bakongole matangao ya Chichi age immortel Tshisekedi oke komi mawa babate alingaki choni koluka population et non champ de bataille comme on est à Tshisekedi akeye mawa Kongo mobimba toleli yo Tshisekedi wa mulu solo weye otiki bisono posa Tshisekedi wa mulu okani osomilelo na kirilo Kongo mobimba toleli yo Tshisekedi wa mulu balangi kuli pona moto ya boya na ame Tshisekedi pona moteli se demokrasia bunda biso fasuka Tshisekedi wa mulu démocratie à boya dictature un homme averti a émis importance il y a Kovana autour du table Atajiwe kama kinzo tono na idéologie no ekoko bakakao Oboya bitumba kina mbakase na lisolo Katuka mandoki bana Kongo tosangana Olele Chichi Manana bakapa mana kinya Osala mosala emonana Esala libye na boka bawae J'ai tellement versé de larmes que mon corps en perd de poids. Il disait de ne pas lâcher et de faire de cela un choix. Si nos têtes étaient pays, les paroles d'Étienne seraient des lois. Il voulait qu'on puisse se battre, il était contre la guerre. Qui fait marcher sur ses pas, doit bien bannir ses cœurs. D'abord, il était prêt d'abord. Africaine diaspora, asolela yo. Iwa ikabakati, atato singango yo ekopiba biso. Ya Chichi adieu. Epele lokola batiche yalakisa affection na biso mpona yo dommage impossible ya Chichi wewe lufundi kajeseka mwabiwe wangachi wa mulunga waikuda jangu tudibashali nibisonji nikanyini kokushalashi yaposo tudila itatu oyaye wabulunga waiwe
Tshisekedi wa Yubajani. Tshisekedi wa kufa kushara kushara. Wamulumba wa kufa kushara kushara. Baranende tumujile tatu tumujike mukuloba wa bakangwa fati. Wamulumba wa Yubajani. Salusa. Kwetu bambila bwase. Fubuka ya kufobwa. Wangine na soma tena kwa chance. Héros national. Adieu, héros national. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Kozanga yo mawa, peuple azolela yo rema ya chichi. Héros national. Héros national. Adieu, héros national. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Kozanga yo mawa, peuple azolela yo rema ya chichi. Héros national. Il est parti, le Mahatma Gandhi congolais. Il est parti, le Dalai Lama congolais. Il est parti, le Mandela congolais. Le Che Guevara de la démocratie. Le Luther King de la liberté. Oh, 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 oh. Nous émoulons et on vit ma caca, on vit ma papa, titi. Vita moya kuso sa démocratie. Hey, medile. Ouais, la beauté. Kabila samuru fame kotana sana betu. Yame baka tatara betu Tshisekedi. Wamulumba. Héros national. Adieu. Moto yana kama swezi na kasepene na libongo. Azana raison. L'amour gratifié au peuple congolais qui nous avait mis les pères de la démocratie. C'est tout. Zambe mpona Kongo mosolo banike basambi nyonso ya Kongo basobenga bango tala ndenge yotiki biso mawaye Zambe vrema ozwi kaka ya chichi Zambe vrema ozwi kaka okolo itadefra tolela ye tolela Adieu, ye héros national. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Dans la vie des humains, Yesu kaka Nzambe. Soki tokotane la tongo, volonté ya Nzambe. Héros national. Adieu, héros national. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Kozanga yo mawa, peuple azolela yo rema ya chichi. Héros national. Aya buchungu sana kuro Tatue Kwasaki vile na maso sali Atukase pas facile Motami pesa monete ya moka Moneli ya chichi, bendo sona leli mukulu wakabukulu. Jamais akomona moto lokola yo de mon vivant, homme de paix toujours prêt à négocier. Yetichi bana bale ipo, tiki na bana Kongo na négocier samo. Ujaka monene kosila, lazima wana yote ya chichi. Le 1er février 2017, le 17h22 l'hôpital à Bruxelles. Congolais ou non français, tu pourrais se l'accepter. Internet, Facebook, WhatsApp, nous on kumana. 300 d'arrêtés, dans un février. Papetiene, vraiment tiki biso na mawa. Balame, ekonyo pese na matama e. Aye, papetiene kyo. Héros national. Adieu, héros national. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tozolela yo na motema ya Kongo Pana Kongo aleli yo Amerika Asie aleli yo
tokawe poere kucheka za komba esatemi bale likolo semone ya victoire kolongola bobangi yo tya molende mpona etumba démocratie leader emblématique et charismatique ya titi yotiki biso na bwale tozolela iwa yonde mobe yonde bolole omemeli biso papa Tshisekedi alobaka prenez-vous en charge voilà na mwana ayewa démocratie tolérance olingo ya mboka nde mateya na ye tozangi moto mona bisamisa kata mboka la lutte continue. Les morts ne sont pas morts, les morts vivent encore. Leurs tombeaux ne ferment qu'en fermer leur corps. héros national Mubera de base, wa mulumba mubera shumashi. Kavu musona shabatoka la mwana na mwana wa mwana kongo. Leitat, wa mulumba wa ide. adieu héros national Ya chichi, kozanga yo mawa peuple azolela ya chichi. héros national toyaka tolele héros de la démocratie aotose ondo lesaki lolo elungu bana awuli bana binongola mbandaka toyaka tolele ya riko mwambai na papa eme kulumba Etienne Tshisekedi wa mulumba kozanga yo mawa peuple azolela yo vraiment ya chichi Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Ina yese na Congo Tek Tek mama, Yasiba Mutombo.